Tachwedd da iawn I chi gyd, a chroeso i'n heilwyd ni yma yn Abergwili ac i'r oedfa hon. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi heddi to. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno, a gai ddiolch o flaen llaw I Gwennan, I Carina ac I Gareth a fydd yn cymryd rhan yn y gwasanaeth hwn heddi. Croeso cynnes I chi gyd. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth I fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd I lawr, daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hanerch a'i dysgu fel hyn. Gwyneu byd yr rhai sy'n glodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyneu byd yr rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyneu byd yr rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyneu byd yr rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy eu digon. Gwyneu byd yr rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyneu byd yr rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyneu byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant ei galw'n feibion Duw. Gwyneu byd y rhai airludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwynech byd pan fydd dynion yn eich gwaredwyddo a'ch erlyd ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'n hachos I. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd.
Felly yn wir, yr erludiodd dynion y proffwydi oeddwch blaen. Wel, dyma ni yn addoli o'n heilwydydd ni heddi eto. A hynny oherwydd bod drysau'n capeli a'n heglwysi ni yn barhau i fod ar gau. I ni yn gobeithio a byddwn ni yn yr ofaledd hon yn medru cyfarfod a'n gilydd wyneb yn wyneb yn y naill gaper a'r llall dydd Sul nesaf. Ond bydd rhaid i ni weld sut mae pethau'n datblygu yn ystod yr wythnos. Wedi'r cwbl ein diogelwch ni gyd sydd yn flaenoriaeth i ni ar hyn o bryd. Ond dyma ni yn nodi Sul y cofio o'n heilwydydd ni heddi. Nawr, tra fy mod i'n cytuno i bod hi'n bwysig ein bod ni yn cofio, sgyda ni ddim o'r hawl i anghofio, ond mae'r modd yr ydyn ni'n dewis cofio yn fater arall yn dyw hi. Dewis rhai yw troi'r wyl goffadwriaeth flynyddol hon yn sioe filitaraidd, mewn ymgais i feithrin ysbryd o falchder cenedlaethol, ac ymffros mewn buddugoliaethau a nillwyd dros elynion ar faes y gad. Wel, i fi, does neb yn ennill mewn rhyfel mewn gwirionedd. Pan bod bywydau miliynau o bobl yn cael eu colli mwyn ennill buddugoliaeth, mae'r cwestiwn yn codi, a oes buddugoliaeth mewn gwirionedd? Ond nid yw pawb ar eu colled. Ydy, mae'n bwysig ein bod ni'n cofio, ond cofio'n dawel ac yn cofio'n weddigar y bydda i'n gwneud, a fe allwn ni aros adref i wneud hynny. A dyna beth wi am geisio gwneud yng ngweddill yr oedfa hon y bore yma. Cofio yn dawel a chofio drwy weddio. Yn ogystal â gwisgo pabi coch, fe fydd rhai yn gwisgo pabi gwyn heddi hefyd. A hynny oherwydd ein bod ni sydd yn dymuno gwisgo pabi gwyn hefyd yn dymuno cofio, ond nid yn unig cofio rhai a fu farw ar faes y gad, ond cofio pawb. Mae hynny'n cynnwys pobl o bob cenedl a phobl gyffredin a sifilied yn ogystal ac aelodau o'r lluoedd awrog. Mae canran uchel iawn o bobl sy'n cael eu lladd mewn rhyfeloedd heddi yn bobl gyffredin, yn sifiliaid. Rhieni yn diogelu plant, siopwyr yn mynd ynglŷn â'i gwaith, plant bach yn cysgu'n dawel yn ei gweliau. Y rhai y gollodd i heiddo a'i cartrefi, y rhai y gollodd i iechyd a'i synhwyrau, y rhai y gollodd i ffydd a'i gobeithion, y rhai y gollodd i rhyddid a'i hunan barch. Mae angen cofio'n does am bawb. Ond nid dim ond y bobl hynny a fu farw sy'n cael eu cofio gennym heddi, ond hefyd y bobl yn niweidiwyd yn gorfforol ac yn feddyliol, a'r miliynau sydd yn ddigartre ac yn ffoduried heddi oherwydd ryfel. Ynghyd yr holl deuluoedd a'r cymunedau rwygwyd ac a chwalwyd gan ryfel a gormes a thrais. Nid yw dioddefaint yn parchu ffiniau cenedlaethol, ac ni ddylai ein cofio ni wneud hynny chwaith. Gweddion. Dduw cyfiawnder a heddwch. Gweddio dros bawb sy'n dioddef o ganlyniad i'r rhyfel heddiw, a thros y rhai a niweidiwyd gan y feloedd y gorffennol. Y clwyfedig ar y nafel, y rhai y dryswyd i synhwyrau. Y rhai y gwaneillwyd, nid yn istrwyd ei ffydd yn new, a'i ffydd mewn dynion. Y digartref, y ffoaduriaid ar newynog. Y rhai a gollodd ei bywoliaeth a'i diogelwch. Y rhai sy'n galaru am anwyliaid a gollwyd. Y rhai a gollodd briod, neu blant, neu rhieni. Ac yn enwedig y rhai nad oes ganddyd i'w cynnal yn eu trellod. Y gobaith sydd yng Nghrist Iesu. Dduw anogaeth a gwaredwr y trienus. Cysura'r galarus, ac arwain ni i adeiladu cymunedau cyfiawn a heddychlon i bob un. Amen. Mae Sul y cofio yn rhoi cyfle i ni gofio hefyd pa mor allweddol yw hi ein bod ni'n dangos ymrwymiad i weithio dros heddwch.
Yr unig ffordd deilwng, a'r unig ffordd realistig i barchu coffodwriaeth a rhai y gollodd i bywydau mewn rhyfel yw i weithio i atal rhyfel nawr ac i'r dyfodol. Ymrwymo'n ddifrifol i wneud popeth allwn ni i wyreddu ei breuddwyd hwy drwy hyrwyddo achos heddwch a chymod rhwng pobloedd y byd a'i gilydd. Mae trais yn ddieithriad yn esgor ar fwy o drais, ac mae'n rhaid bod ffyrdd gwell o ddatrys anghydfod na defnyddio dulliau trais. Rhaid mynd i'r afel ac achosion sylfaenol rhyfel, betlodi, anghydraddoldeb a chystadleuaeth am adnoddau, ac mae'n rhaid sicrhau'r newidiadau cymdeithasol bydd yn caniatáu bobl fyw gyda'i gilydd gyda pharch ac mewn hedd. Nid yw absenoldeb trais dros dro yn ddigon. Mae gwir heddwch yn llawer dyfnach a lletach na hynny. Gweddion. Fel un teulu, cofiwn heddi am erchyllderau'r gorffennol, sy'n parhau darfu'r ddynoliaeth a thywyllu ein byd. Arglwydd, lle mae poen yn llethu, dyro esmwythder. Lle mae brywiau'n gignoeth, dyro iachad. Lle mae colonnau wedi torri, dyro gysur. Lle mae pobl wedi ei gwrthrymu, dyro weledigaeth. Lle mae cymunedau yn profi cam, dyro waredigaeth. Lle mae plant yn cael eu bwystfileiddio, dyro dysturi. Lle mae bywydau yn cael eu mathru, dyro obaith. Lle mae drygioni yn cael eu gyflawni, dyro edifeirwch. Lle mae ryfel yn dinistrio, dyro heddwch. Ond uwchlaw popeth, lle bynnag y clywir cri o ganol tywyllwch, tyn ni at ein gilydd. Yn enw'r cariad sydd yn dy galon dros yr holl bobloedd, yr holl genhedloedd, a'r greadigaeth gyfan. Amen. Ond oes rhaid ni ddysgu gwersi o'r rhyfel. A'r wers bwysicaf sydd i'w dysgu o gofio rhyfeloedd y gorffernol a'i heffeithiau dieflig yw'r wers na all unrhyw les na daioni byth deillio o ryfel a thrais. Am camgyfrifir bod y cyfanswm dioddefwyr y rhyfel byd cynta o gwmpas 40 miliwn. A hwn oedd yr rhyfel oedd i fod i roi diwedd ar bob rhyfel. A'r neges ar ddiwedd yr rhyfel honno oedd byth eto. Ond nid felly y bu, ac nid felly mae o hyd gweitha'r modd. Ar sul y cofio, mae galwad arno ni sefyll dros obaith, a dros heddwch a thros bywyd i bawb. Datgan bod rhyfel yn rhywbeth i ymwrthod ag os i ni am weld byd tecach a mwy cyfiawn, ble mae pawb yn cael y cyfle i fwynhau bywyd yn ei gyflawnder. Ond nid oes na gyfrifoldeb arno ni ofalu am dynged ein brodyr a'n chwiorydd a'r ludiwyd. Ond nid ein cyfrifoldeb ni yw ymateb i hyn rhyw ffordd. Ond ni ddwedodd Iesu Grist, gwyn ei byd yr rhai trigarog, gwyn ei byd yr rhai pur eu calon, gwyn ei byd y tangnefeddwyr, gwyn ei byd yr rhai erludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Yr unig ffordd realistig i'w cefnogi yw drwy ymrwymo'n ddifrifol i wneud popeth a allwn ni i arwyddo achos heddwch a chymod yn ein byd ni. A dal ati, a dal i ddal ati. Ein hargyhoeddiad disglair ni fel Cristnogion yw mae efengil yr arglwydd Iesu, efengil y groes, efengil y bedd gwag, efengil cariad a chymod, yr efengil sydd yn lladd nid y gelynion, ond sydd yn lladd yr elyniaeth, yw'r unig allu a fedr wireddu'r freuddwyd o fyd o heddwch a chyfiawnder a diogelwch a rhyddid hefyd i holl aelodau teulu'r ddynoliaeth. Daeth sul y cofio, a chyfle i'ch gwachodd chi eleni eto, ac i'ch annog chi'n dair, i ymrwymo'r newydd i wasanaeth Duw ac i wasanaeth ein cyd frodyr a chwiorydd. Cyflenwi anghenion a lleddfu dioddefiadau plantynion, a cheisio heddwch a ffyniant i holl genhedloedd y ddeiar.
Nid yw'r diwedd yn agos. Mae Duw yn ddigon mawr i weithio drwy bob math o helyntion. Daliwn yn dyn ar yr addewid honno. Amen. Gweddiwn. Arglwydd, fe all hanes ysbrydoli neu gaethiwo, gall muriau amddiffyn neu rannu, gall geiriau annog neu gynhyrfu, gall grym ryddhau neu dinistrio, gall cyffyrddiad gysuro neu glwyfo, gall heddwch gael ei rannu neu ei atal. Dduw grasol, wrth i ni gofio gwrthdaro ddoe a heddi, gweddiwn dros bobl ranedig y byd. Y bydd arweinwyr, llywodraethau a phob un ohono ni'n defnyddio'n hadnoddau ein cyfleoedd a'n bywydau yng ngwasanaeth cymod, mwyn i ni heddi ac mwyn cenedlaethau fori ac gogoniant ei thenw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, caneseiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gweddiwn. Arwainiaeth ysbryd, rhoi ni ddoi thineb, rhoi ni oroldeb, rhoi ni obaith, a chadw ni o dad yn ffyddlon yn awr a hyd byth.